Gemat dans l'eau, la tigaré da diavro Kemper d'avait un digemer da Hanon a Kinegeddin penos dime asten argoz war neuze Tolkien Kalevala hag mogenou reiz hag re a broioù keltieg ie. Neuze monarom da greget dustu gati da gentapen petra vo ar brezegen zo belaret der, mais un tamik bihan eo ive un enklask peur valeaden. Monarom da vale bro un tamik bihan e bro ar yezo hag e bro ive ar broioù penos dime Tolkien hag Kalevala hag a mogenou keltieg. Hag eve just kroget de vo, vel m'ave zegret hag eve gret c'hoaz d'an de a erie, pa ve kontet velare d'or gontaden. Kroget de ve gant ur vech oa, hag neuze a ze meus laket d'un dram a kavet e barz lever diou yezek, soznek Kembreg, diwa ben a c'honta denao, hag neuze Kembreg eskrivet doedai hen hour chouit ur gornel, gant ben had vin glevais c'hweldel, a c'hanei dad klevais ente, hag are ol me goviais enne. Neuze malaras an den koz en igorn gant bezat, me a glevas konchou born hag an di dad eo ma klevas anehe, a war il er et ar riskoun anehe. Da l'arrede, evit diskwel penos tout pez e han de l'arred erie, a zo vid ar braz anehe, traoù be kaset a rumat, a c'heno da c'heno, gant penos dime a regoz beteg an amzer a vrem. Ar bet keltiek reiz Kalevala. Poz kenta, kant kenta Kalevala, a meus kavet braotre hag ar c'houeziek kenañ ive, hag ben a fin e c'halfe bezañ lakaet e pen kemen kan en gounel pe kemen mojen pe kanaouen zo tout. Hag neuze distreut meus e brezhoneg ar pozigman skrivet en galeg ive hag a deus un tudeou e c'hallet golet ive skrivet e finlandek, e finek. Neuze ur c'hoant peneg an brout, ur c'hoant du gant i reiz a rodel war meus peret, da stagan war a ganaouen, kwek me genou a meur a c'han, da zibunan barzaz me fop, kan marvaius me gwen. A zenie zo kreiz an traoù amañ da l'arrede, konta istor, bue, gizio, ur bopl, a c'hall bezañ pobl o Finland, a c'hall bezañ pov reiz, a meur a bobl all, hag a zenie zo ben a fin pen abek, a labour a zo bet kaset de ben gant an dastumerien e Breizh hag e bro Finland, hag ive, ha komzet vo de se kalz ive, gant Tolkien en ar modal un tamik bihan, me pal a oa ben a fin. Ar yezo. Pa ni oa kroget Tolkien gant i labour, a pez ni oa klasket ober a ben a fin gant i skrido kentor, e a ben a fin kroui bedo da lakad ar yezo oa bet i jinet gantan da vevan ben a fin. Hag ile neuze redegout penos Tolkien, me komzet bo de se divezat arrive, Tolkien a war pod hag a blije de an kenan hardi ar yezo, hag a neuze ni oa studiet ur bern yezo a bep sort, yezo koz, a yezo a vraiment. Hag balo d'ane neuze oa loden a yezo keltiek, a ze be gwelet de kariet e gwer, e vel just gwezeleg brezhoneg a Kembreg, gwezeleg bro iverzon a gwezeleg bro skoz. Goudeze lodenal hag a oa kentor ar yezo germanek, deus bro Norvège, bro Suède, bro Allemagne a Danemark, hag evel just an islandek hag a zo a ze anternoz e pen kreuer ar skeudenn amañ, an islandek hag a zo ar yez interesus ken a ken hag chomede tampedam iriande vel ma oa 1000 blaso. Hag deus un tual neuze ar yezo hag a zo avec redane yezo fino-ougrien, hag a zo yezo ninke indo-europezek, vel a laponek, a finek, an estoniek hag an hungarek. Yezo-se a zo distag a fet istor, met e barz istor ar yezo, me a fet penos dime istor d'avad in stag deus Europa evel just, redegout da skouer penos bro Finland a zo bet e pat pell etre daouarn bro Suède, goudeze etre daouarn an impalerez Russian, hag evel just penos dime an hungarek ave komzet e barz en ur bro hag a zo kreiz
arbroiou européad al. Neuze distag a fait de orin ariezo, a stagmat a fait de histor penaos dime diavez ma peus prendre ariezo. Tolkien a gemero harp war an ol yezouze, ken evit kroui yezou neve, a beteg a zemeus kelaket men ar spagnoleg a zerbejodean da kroui ar yez neve. Ken evit kroui yezou neve, ken evit magam a peus prendre eskrido, hag goletvo divezator penaos ar bern tudeno a vekave de bar Tolkien, a adkaver tampedam, tupedu, e barz ar skridoukoz, ken deus skridoukoz ar mogenou keltiek, pe germanek, pe just barz ar c'haleval. Ar bedou hag ar hartennoù. Tolkien a zonden hag zo bet ganet e fin an nantek vet kanvet, hag a varvo e krez, pas tout à fait kreiz, mais tro a blavejoù deget rugen, deus an nantek vet kanvet, deus an nuget vet kanvet. Rede kompren penaos ar bed ma oa bet ganet Tolkien, hag ar bed e bedo vevan ennan beteg fin an a breze bet kenta, a zo ar bed a ze, a zo ar garten anean dira gotaou lag. Ala rede, deus un tu un impalerez bro Allemagne, impalerez Austria-Hongaria, brochal hag a oa ive un impalerez gant en Afrique, en Asie, a ton troseg a oa etre penaos dime e daouarn, brozoz ive, ala rede, bro Europa ranet etre meur a impalerez. A ze zo a bouez evit kompren pe sort de penaos ebe stumet, speret Tolkien, e c'henverze, chomede da skouer tostre deus pez a oa brozoz pe breizveur ar rouanez victorien, hag a neuze beteg fin e vue da skouer e talro da laret penaos mezo zoz, men non ket de presbeuriat, evitant e oa be an zoz a oa un drag a oa bouez. Un dra live a ze meus laket karliet de bedenrug ganin, e ma bet e chom hag o vevan bas Birmingham e pat pel. A Birmingham a zo ur ger evitit a vean e brozoz, an ma ket pel tambe deus bro gembre. A ze vo gwelet divezator penaos en e oa gret an aoudegez e bet a vez kentag an ar c'hembrek, goude be an lennet war bagonio un tren, skridou e diouiezek neuze saoznek a kembrek. Neuze ur bed disainvel, ur bed hag a zo pelmat deus ar bed a vremañ, peus ket meselet da skouer e kreiz ar garten, e vez gwelet kerioù avel Metz, Strasbourg, Mühlhausen, a oa da c'houlse etre daouarn an alamantet, impalerez alamant hag a zo bremañ kerioù deus brochal, a meur a dral evel just a zo bet emet e barz penaos dime geografiez Europa a baoui. Kartennoù alive hag a zo interesus evit kompren amant donor e barz oberennoù Tolkien hag kalevala hag kontadennoù breiz a mogenou keltiek. Deus un tudeo a ze e krouer e welet penaos dime karten Middle-earth, la terre du milieu. A petra ave gwelet am eus kalet en dru a ze Rohan, hag evit omni bretonet. Rohan ne ket de nanou nan beom ket, hag un an deus familloù kosan e noblansou breiz a oa evel just ar famille Rohan, famille de Rohan, hag bete neus ket pelzo a ze a Rogandrian, ma peus franchement, e oa bet un an de Ranbro hag a oa Rohan e an eus famille manefazian ket. Deus un tu traon neuze an dias e weler neuze ur garten deus penaos me bro e broioù ar c'halevala, kalevala pojola, hag e deus un tu kle e weler neuze diou garten, am eus kavet e barz levrioù l'angleiz, Xavier de l'Anglais, un an di oa ben roantelez an diou vreiz, hag un al a den deus troioù ker Tristan hag Isolde, hag e weler penaos a fet mod d'adresan ar c'hartaou, e weler treo hag a zo boutin etrede,
Bon, penaos met der zigouetout eo de meuzon, rag meus kavet meuzent a mega glea gazeo, mais me meustra, ze ner a famille, vel ma vel red a zo etre ar peder gartenze, pez a gavant ar roeus a war, evit, avec songer der pez a vo gwelet divezator assemblez. Trewal a gazo ken pouez usal, neuze Elias Leunroth, neuze a gazo an den en eus dastumet neuze kanou a c'halevala, a zo un den hag an eus bevet etre penkenta nanteivet kanvet e fin an nanteivet kanvet. Komzet boivet deus la ville marquée, ker var ker Nurel, Luzel hag anotol ar bras, a reze zo bedo bevan, memez mod, tam pedam e pa da nanteivet kanvet, a betek penkenta an ugenvet kanvet gant anotol ar bras. Evit Tolkien, ganet ebe de fin an nanteivet kanvet, met orvechroaz a fet penaos dime ar mod d'avian desavet, penaos dime sel war ar bet hag ive e dros peret, e c'haller lâret e chomet nabout e oa e chom e bet o vevan quasiment e holl vue e kerzh an ugenvet kanvet, e c'haller lâret penaos ebe memestra a speret bepre d'un den deus an nanteivet kanvet, kollet d'un tamik bihan e berzh an ugenvet kanvet. Se c'haller a liez mat penaos ne blij ket dean traoù neve, an traoù modern, an traoù teknikel, plijout a ra dean kentor ar meziaoù hag un traoù deus an amzer dremenet pe deus bedoual hag a zo et da get a meus en eus gwelet ion o vont da get a vlad a vlad. Ter oberen neuze unan hag a zo davat un oberen skridou a faltazi, romantou, troiouker, savet davat gant ar skrivania. Un dastumadenn kano, hag a zo ar c'halevala, neuze, a daouzet, gwelet goze, gant Elias Leunroth, hag ur penezime ur c'horpus kontadeno, mogeno, kanaweno, dastumet ebreiz, hag petramant deud dim gant skrido dre ar galeg hag ar soznek hag an islandeg ive, gant ar skrido deus ar grenamzer. Neuze tri per oberen hag a zeblant be an pel an eil deus eben, hag kouskoude vin a faze, pa vezelet a dost, a pez bogret bremañ, pa vezelet a dost eve gwelet penaos meur a dra boutin a gaver etre an ter oberenze. Ar augment pel orgeti neuze red e sonjal e baz pouez a c'han e baz an ter oberenze, hag en meus a zet e c'hwer ur frazen am a kavet am eus an jmat e baz un an deus kredou vale, pod ar gariadur. Ha ne oa klevet un den war ar mez e brodreger o lâret ne oa savet ar goulenn-outan daoust hag e ouie petra dalve barz, ar ger barz. Penaos lâret be penaos ar ger barz ne ket ur ger a vez an avet kentor gant ar vretonet deus an nanteivet kanvet a tud da zi war ar mez. Ha neuze ar pod e oa respontet deon, ar barz a oa un den pe hini a gane evit ar bok. Hag a neuze ar podze ar peizanze a ouie davat petra war barz. Ar varzet a gane penaos dime traoù hag a dene deus an amzer dremenet pe deus mogenou an amzer dremenet pe deus historioù ar roet me war me c'hoaz. A zeve kavet e berzh an obereno a vo komzet di war o fen tuchant ar ze. Barz Tolkien ebe lennet an eke klevet evel just, eve lennet kanou zonou a gwerzioù. Unan ave kanet gant Aragorn, di war ben Lucien. Lucien a zo un tamik bihan evel penaos dime historist Tristan a Gizol, tam pedam. Hag ive neuze Gimli, pa ma tout an dud a ze Gandalf hag Arial bar Moria, hag roit de gana ur wers, le, hag a zo eni Durin, di war ben unan deus roet koz, deus an amzer dremenet e mesker unan deus roet koz petra dime ar gore. Kalevala evel just a zo un dastumadenn kano, neuze, bon, kanet eve, davat, me spenze e baz an dastumadenn e baz ar c'hanou a liez mat eve klevet tud o son a c'hantele a zo ur benvek sonerez
un tami bihan invel de penos dime ritar, la sitar, et de un delen pam pedam. Mais ben vexonerez a bouestre barz ar halevala eo. Barz az breiz e beljus a zon d'astuma d'un gwerzioù a sonio, hag e barz penos dime kontadennoù breiz, kanet eve gwechal, hag a ze rand per skouer, unan triboket pimpino, ne ket ur gontaden pe ur gontaden gwell an avezet marteze. Istor potr hag a zo lahet gant ivreur, a ben a fin a kavet eve eskern ar breur hag eve gred penos dime kizelet de barz unan de askorno ruistel, a pa ve c'hwezet de barz ar ruistel eve klevet ur gant aouen hag a ziskuil muntrer ar pod a zo bet kavet a ze e eskern. Quand on est belgique à Goriganet, avait un avec dans l'eau les bars ascolio du Yezeg Agal, des lunes dimers dimerer, derrière du Gwener. Agivé, un dra alivé, à Rouemar et Zisquarn Mar, ma peu songement d'Azé, à Rouemar, à rank digem, enfin, penos dime, Goulen, de perruquener, d'Adrochi et Vléo, à Ganezer, pour qu'est-ce perruquener, ben, rabat en discutant, penos à Rouemar, à zo Disquarn Mar, ou Zeben. Neuze n'alke pas doute pas de benafin ne me domzer n'alke pas doute ken dans secret ze ageia da l'arrêt da ar secret et bars en teven kentor hag neuze tos de an teven la en tout mais ma bet au l'arrêt d'ar secret et vos plantes au voûtant et gant ar planze vos gred enchaîne ar bombarde car sonnet de voir bombarde et vos clévet neuze et l'air ar son erez et vos clévet neus dime secret de ar Rouemar neuze gwechal et clévet ne mestra pe lenet kanaweno et barz kontadennoù breiz mais de kekemse ben a fin quoi et barz ar mogenou keltieg et kanet a zonet dive da skouer gant Tristan, mojen Tristan hag Izol, zonia ra ar petra dime ar rot ben ar fin avel e pro gembre e ar rebet hag e kan ive nor a vech e barz an istorze. Neuze, kale vala. Aze on krog a bawe c'hardeur benag aze da gomz di waben ar c'hale vala a ben a fin non kezur e wife an ol ar hanor petra ar c'hale vala. Kale vala zon a ben a fin un dastumen kan nou el meus ar dar an terkan anee hag a zo bet dastumet gant Elias Leunroth. Elias Leunroth da oa un den deus ar bopl e da oa kemener un drag a zo a bouez evit omni bretonet nol ar hanou ma war penoz ar gemenerien a oa meskandud hag o deveze amzer da sevel en o fen kontadennoù kanaouennoù rimadello. Neuze war anke golvat penoz eveze kont de bas bro Finland petra ou ar rol pe pouez e barz ar gevredigez pouez ar gemenerien a barz ar gevredigez eno mais ma oa envel deus pez a oa pouez ar gemenerien ar gevredigez e breiz de mazon a bouez braz evit kompren perak e oa ed Elias Leunroth oa ent an dastum kanou eus an amzer dremen. Neuze ur pot deus ar bopl, famille paour, a ben a fin e oa bet remerket, e oa bet merzet penaos e oa diforfil an ar potr, di-un mat, da bemplai ou yelen, Elias Leunroth. Neuze kaset oa bet d'ober studioù, hag e oa da vezek, hag esser ober e vicher mezek, et pa oa krog dija den penaos den doma mur-nui ouz engounioù i bopl hag ouz kanaouennoù koz e bopl. E ser ober e labour neuze e retro ar vro, war droat, pa beze war boan ze gred war skioù, hag ye da rampret gant tud ar vro, a pa voyon ar pot deus ar vro just a war hag ar pot deus ar bopl, n'en deveze ket diezamant ebet evit monet da rampret gante, a bout da yen mat gante, hag pa oa un den desket ive, komz ar e Swedek, di oa gred studioù neuze ar folioù meur,
et oa capable d'instrument trausé dans l'académie war paper agivé d'ober a pez o begret gant meur a unan gant meur a zastumer et nante ivet kanvet ne ket epken d'instrument treu à l'académie barz leveriao et très à très evel ma oin be d'instrument gantan mais kentor ad aozan nehe ad kempen ane evit ad sevel a varo da veo da varo a varo da veo kentor ad sevel mogen veur i bopl un tamik bihan evel un iliad benak a VGB de enormzord remenet e bro Finland a VGB Colette a VGB Brusunet et da damo e barz einvor an dut hag a neuze yon a sonje penaos e halfet don a ben da ad sevel da ad kavout gant ar brusun a chouze a pez oa bet de mogenveur i bo. A lese neuze a c'halevala. A c'halevala neuze ne ket davat ne ket epken einvor ar bopl mais dive me vel meus laket aze a zo ive oberen un de. A c'halevala a vo pouezus bras e istor lenegez bro Finland hag a vo ive pouezus bras e istor bro Finland ive dre bras hag a drugare da c'halevala ar finlandis ad kavo o idanteles hag a neuze a gompreno penaos ninket penaos a zo ane ur bopl gant un istor, un idanteles ur yez, a tamatam neuze zela kaiane da war ent ar stourm evit an di ebedigez, hag neuze fin a prezel bet kenta e teuio Finland da vezan davad ur vro emren hag ur vro deie unan. Ebreiz neuze, mojeno a kontadeno. Ya, neuze, aze meus gret de renap bihan a bihan, deus an ol gontadeno skrido a meus be lennet pe klevet. Hag a gaftin o deus da welet pe o deus treo boutin gant de Tolkien a gant de c'halevala. Laket meus ibe Paul Trejo an triden a zo bet pouezus bras e nanteivet kanvet, neuze d'Amazon, je chez la web gant tud hag a war brezhoneg an avet an dutse. La ville marquée, Carbarker, en Uhel, Luzel, hag Anatole Lebras, ar bras. Pez a zo interesus e gwelet penaos PV barz ur gontadenn evel ar prince Aurel a Kaor Sant-Julie, PV barz Mogen Tristan hag Isolde, PV barz Léo Marie de France, atao e kaver un drabenak, hag a zig a sonj deus ar pez a zo bar c'halevala, a deus ar pez a lenner e barz skridou Tolkien. Goudeze, mon arom da welet, de speller e halfe don sort treu. Ne la ranket evel just penaos Tolkien a zo bet o furchal e barz oberenou Carbarkar nant al bras a franch an uvel, mais pa ebet o furchal e barz skridou koz skrivet e kembrek pe taou skrivet e soznek diwar-benn ar mogenou keltiek. Ne ket souez e vije kavet da heul traoù boutin ive e tre an ol draouse e tre oberenou Tolkien hag ar skrido pe ar c'hontadeno bet dastumet e pouez. Neuze pardon. Donald Reuel Tolkien hag e oberenou. Un den dean e unan e Tolkien. Skrivanier, kelenner skolver, ur barz ive, liver ive, e livet a treset gantan skeudenno a tresadeno brao. Un den a geniwa bet e penkenta e vue kalzig a drubuio, hag e ganet e Afrikar zu, ar c'houz ma o Afrikar zu tre daouarn ar sozon. A orin a lamant a bell de a berzidat, koledidat pa oa pev ar bla, neuze mont da vrozo zendro gant ivam, bevan paorig a war a balamour divam da vean katolik en ur vro hag a war anglikan, neuze kaset da sutal un tamebian gant di familh ar porkezman. Hag spenze evit peur dokan ar bern, setu ar vam o verbelier pa oa Tolkien daouzek la koz gant divreur, neuze da zaouzek la koz pa oa e oa enzivat gant divreur laket en ur familh vet bean digemeret.
Goudeze, ou abed or belek anglican, rebord war hydro, un autre Morgan, méchant savoir au pot de martésavoir au pot de Brogembre. À setu bon zapen kentarvue ou akebe de nent gwalez evitant. Krogen neuze d'ober studio ag Grace pep kreis petramant beben taming ne ke golezet balaret et wanem domet mius nui ouz ar Jezoukous ag avechou d'isoloet gantan pe gred an aoudegez gantan kentor gant ar Jezoukous et douareou tami bihan enfin drôle à voir, et bien la Hembrek, neuze, ne oa gueulet devait avech kenta, skrivet, war bagoniou, un train, a gazé meus, komzel meus de se tuchan naze, gant de diapo a Hartena, Birmingham ne make gwalbel deus bro gembre, neuze ne ket Suez, ni je gwelet e Birmingham, bagoniou ton deus bro gembre marteze. A neuze randean len a deski Kembreg, ni oa goulenet kad lever skrivet e Kembreg, ne oa laret penaos kave Suezus ne gomprenet traibet. Se oa, yaouan kroaz. Mais darret de bon gant ar yezo, neuze gotek a zoriez Hermannek, a zo bet aet da get e fin ar grenamzer, mais divezat a war ben ma viche be skrivet traoù e gotek a rok, neuze ar Bibl hag an aviel Jésus Christ, a oa bet distroet en gotek, neuze a l'air vraiment cas de nous dimer marsonge de spèce a oa bet ar yezet ar roulse. Desket gantan en islandek, pez zo a bouez, hag emose halo len en eda, skrivet gant Snorri Sturluson, hag e barz a skridorin, hag ze a levezonet evo kalz ive skridou gant a pez en devo lennet, hag ar yezou a gro gant en islandek, hag evel jus ar finek, hag a c'hale vala da heul, a vo evitant un dizoloaden vurzudus, hag e kalz a yezoual, latin, enresianeg, alamant, spagnoleg, galek, davad e oa ur philolog, un den hag a oa tom i galon bouz ar yezou a bepsur. Met an ol yezouze a vo yezou hag a dalbezo dean goude da groui meur a yez ijinet gantan. Evel an elfek da skouer a yezou alive. Un dra bouez ive, mojen gulervo, a vo komzet diwar i ven divezator, c'hale vala, a la kaenant da greget a sevel eskridou, a pa vo komzet neuze deus ar vojenzen tamik bihan, e vo komprenet, on arrête de komprend du stu perak. Krege a raio da skrivañ a bred a war neuze, a daleg ar blavechou 1900 perzeg, un tamik a rog marteze, e skridou disteror. Met skridou zo hag a vo a bouez evitant, evel Beowulf e En Sosnek. Ne blije ket ar galeg, Tolkien, rag e kave dean penaos ar galeg a oa deut da vastaran ar Sosnek koz gant ur bern gerioù romanek a galeg. Ar galeg a oa evitant ar yez en deoa lakad ar Sosnek da gwehan d'antran. Saul Going on the Green Knight, interesus eo ar vojenze, rag e kavet ar memestra e barz kontadennoù meur a gontaden e breiz, da la rede istor ar marek hag ar rank an eus kolet iben ur c'hoari, ur gontaden a zo mose barz kontadennoù ar bobl an uhel. Kolet iben ur c'hoari, red e dean a ben bla, mont da velet an hini an eus gouniet de ben warnan, ben ma vichet troret iben a meur a dro ger a vel just da heul, hag memestra neuze a bet kavet e breiz. Un dra interesus kenan, neus me gred an oudegez gantan en ur aouzan ar prezegenze, The Lay of Outro an Introun, vel just neus ket dem da dri evidomni, Outro an Introun. Interesus eo da welet ar stum skrivet Introun, hag a zo leonek, spenze. Hag e barz a leize, eve kavet ur vrach hag a zo korrigan niarno, hag a neuze an outro a ya da chaseal e koad brekilien, mar plij ganer, a digas ar a sonj dim deus unan deus kanaouennoù barz az breiz, an outro nan evel just. The Fall of Archer, an mojennoù an doulgren, hag a neuze goudeze e krogo da skrivañ an oberennoù a zo
un abomni vraiment. D'agenta par Silmarillion, n'avocat d'achuet d'avad gantan, avo embanet da moulet gandi adrugare di vab, voir l'air maro nose Tolkien. Adreistol nose di Hobbit, The Lord of the Rings, a goudeze, historial nebeteur an avezet, marteze nikeken an avezet. The Story of Middle-earth, Children of the Ring, The Legend of Sigurd and Gudrun, as il a songe dim de Siegfried, que nos pidime aze quoi dire un nom mais donner un dro, de Siegfried. Aganeze, The Tale of Beren and Lucien, agazo Davad, dendra inveltré ou Tristan Nagizo. Ariezo, nous est comme vous avez de déjà Tamuigo de Ariezo, me railler des obédiginettes dans Tolkien. En inni a gavon un intérêt succinct en elfec. Redela Redder penos de bel calziga dud gré de moi naudegez dans Tolkien pa wan krenart a drugare d'un dressaden veo aze hag a oa be gred finar blavejou degat trugen ma kek aveze gwal vrao ni oa ket gred berz d'espèce a meus komprenet da roulse ken ebet mais ben a fin a drugare da filmou Peter Jackson, à moi, Greden Odeges Davad, dans Tolkien, à Guy Obereno, à songe meus par ma clévet de Arwen au Combs Elfec, à ma manet sabatue da souhet bras, betegi kavedin, penos et wen au Combs en manière pen douare Cembrei, Kos, pe mewar merwas, à ganeuze, vel juste goudebe en lenet pis, à pez anewa Gred Tolkien escrido, à me comprenait de speller et tuer nous en air à famille malon de la varée d'un mois qu'avait d'être en elfec à Rembrek à avant de nous épais nous acadamment et vidrier square d'or et hors phrasen scrivet et elfec à gandroidigez en bresneg à zodindan à givé penadik ber de penos dimer mabinogi et Cembrec Kren. Adin d'entrée, neuze, trantré, au pesazé, pose kenta, neuze kan kenta, a halevala, gazo et finek. Redergout penosive mene gomzan ke finek tamebit. Neuze tout à la bombe meusgred azé, et bit pezazel de halevala. A meusgred diwar an droidigez en galeg, an Gabriel Reboursé, gomzin diwari. Il fait nive divezator. Neuze Davad, mamenau, Yezel, malon de la varée, agazos plan, très finek, Cembrec, a givé Yezuel, a ze deux tuclé, penat tenet de zaneda, agazo en islandais kos, et kreis adare or penat tenet de zan mabinogi, agazo neuze et Cembrec pren. Deuxième tu déoutré or penat des gotek, et traon azorn clay or penat de finek hag etrao azorn deu neuze or penat or phrasen scrivet de elfek. En enquête d'avant les bars ar munudo nag studiant pis an ol destenouze c'est juste évidrir squariou d'air de a fait de mots scrivant ma peut se rendre doit escrivant disquel d'air penos pas l'éner neuzer ar phrasen et elfek et weller dustu en air à famille à d'arrêt très gotek Cembrec Kren islandais cause et evel juste fini. Mat profitant avant de ce que dans ar poltredigement de ar diapoment évite discargant din orbané et tom de evel juste bon c'est au farcem comme bien élément déclencheur, la quête et maintenant les péripéties annoncé krogom vraiment d'awelet pesozo davad tudeno à Mogeno à Tolkien à Halevala. Nous en Duden Genta à Zoebel juste en Aros à Gar Prince et Bars Tolkien et Aragorn. Fameuse Gouelet de Aragorn avec Kenta et Bars film et Peter Jackson et Leonard Divel juste goudé
The Lord of the Rings, dustu me songeait des bars Tristan na gizol. A Davad, alors, donc evillaret d'Ostaga et Bellevezon et Davad, et nous de songeait Tolkien et bars Tristan, pas niwa scrivet, pas niwa crouet puden Aragorn, mais de guillemets, in devel d'ouvreur, un tamik bien. Aragorn, nous est Hadour, Marheger, ne molcher, mon arabe de spatial, Louzaou arrivé, à nous d'ara, et nous guillemets, à Louzou, et vide paré en dut, Orguareger, une an agawar roiré gandar lézé, mais divé, roué, on a den deux ans de blanche, a givé un den agazostag ou bé dans Delfet, comme Zaraoyes, Amouruzeo de nos guillemets, une histoire garantie avez-vous gand Arwen, agazo Delfes. Nous avons un den agazo très daouved un tamik bien, ag un den agivé à avoir bien trou à den nekedepken de ze pez azo béan roué pe un den de zande blanche, mais givé béan un den aga avev et roi d'ailleurs. À Tristan azo memesmon un tamik bien, tadour marheger amorer guareger den de zande blanche, mais givé un den agawar bévan et mesk et krez a roi d'ailleurs. Goudara drevezan yez en enet ag a neuze un den ag a warrive penos dime chanchtum tam pedam paia da weled isolde penos dime di rized evel ur c'hlaskar bara pe un den lor a me war merc'hoaz neuze Tristan ag Aragorn a zo davat daou diou duden ag a zo tosma d'an eid de zeben. Ebrez, on eus me mestraoun, tamik bien, an anno a zo disavel, a wechoué Yann, a wechoué Charles, a Aurel, Arzur. Mais datao, pe quasiment de bepto, l'in tout, mab roué bro France. Neuze benafin, tu deux ans de blancier. Hag an arrose des bars contadeno breis, a zo ane potret coupable canérien, marheien, tu da gawar c'hoaribas, hag goudaran nol, penos base ar pezan a oa evitant, pez a oa kleze, ur kleze, evit un den eus an noblans. Hag ive, an arrozet-se, baz ur c'hontadeno a zo tud hag a zo bed a zo stag deus bed an nud hag an natur, hag a oar komz gant a louenet, louenet hag a deud a chikour a ridande, bet a chikour ane, hag vel just a tao eve ez eus kentor ur vrar, pe nermit koz, pe me war merc'hoaz, hag a zeu da reidan be, évidemment, betek pen an istor, a pen eus dime o en klas pe o ergerzad. Baz ar c'halevala, ne ket ken ezel. Ar pez em eus merzet me en em studiant ar c'halevala, nem len ar c'hanao, ne ket ez atao kad un duden evit un duden kentor e barz ar c'halevala, hag a goucha dava deus un duden e barz The Lord of the Rings, petramant de bars mogeno breis pe contadeno mogeno keltiek kentor pe contadeno breis. Pez a ranker Robert e avechou la kad meur a duden deus ar c'halevala evit pat kavout pez a zo perjou dibar un duden e bars Tolkien hag contadeno. Neuze a ze evit an arros e zo meur a unan evel vaina moinen, lemin kainen hag Kullervo. Vaina moinen a zo pen arros a c'halevala, an den a bouez e barz a c'halevala. Lemin kainen a zo kentor pod plijus fentus an merceter. E anno an daou ane a zo tampedam sorcer pe udour, strobinello. A reze a oarive c'hoareg an ar c'hleze, en em ganan pa veem. Eg evit pez a zel deus Kullervo. Kullervo a zo porkez den, ur porkez pod, hag a zo bet gwell pubius e vue, sklav en zivat, l'arc'het de vo, a laket a damao, a ze a ziga sonjdim am eustra, deus pez ave kaouet e barz meur a gontaden e breiz, an arros ave gloazet kenañ, war e penaos dime o Robert Idalaro, hag an neuze a tao e teu unan benag, ur var pe mermid, pe nun dare piv a ze, da barean anean, pe de yachad anean kentor, dans de non gant benak, hag e teu da vean a zaf kajimant a varo da veo, hag
et te avait chou d'avion Beo Endro, à Givé Yao encore, à Contor. Azé, à Benafin, avec Awed et Baz, et nos dîmes historiques leur vaut. Avo laket Adamo Ive, d'assorer d'adrugare divan, à Gagavo non-gan, gred gant mel arvué, adrugare d'argwenan. Nous avons trop boutin à zo, qu'est la tao, mais à Wechou, et qu'avait trop boutin. En nos arfures à Guiziec, bon, azé, il juste pas bégolet de Gandalf, du stuve et Comzet, et songer des bars marzines. Et ben, quand à den kenter mogen Tristan Aguizol, et qu'avait arrivé Ogrin Armanach, à gazo une den au chaume, nermite au chaume écrèze à Roado, à vos Gualericurus, à Chicurus d'Adristan d'Aizol. Et ben, spontanément braise et qu'avait atao une nermite cause. Nermite cause, à zo une an, à gazo azé, videre aliou d'un arros, et la canane en voir un enma, et displayant des empénos et vos et toyo aben das diluant que des nouveaux à vos cabets d'orient, à ganozet et son arrivé bar Taliesin, à givé une bras veke da navet gonanol, be martésé à zo antadikos à wa une den digare, à wa une den en morbian nazé brodjvenet, à gawen tamik bian bel marzin, mais c'est ouais nantek vet kanvet, mais mes pen kentan nuget vet kanvet, ma décision. Une tamig mojen de son amzor brem. Azet et sort la cade de zestag de tudeno a Halevala, azet kaver ilmarinen a gazor go, mais divé une den a gazostag de zantan a deux an udures, pas d'argurun, hag vaina moinen a dare a gazor bars, hag une an a gazoala, voir un dro, un den piorus agonest, hag ive un den a pave red a war ive penos dime reiber hag enem gana a storm parlet evit don a ben de zi droio. En no l'année a zo ive tud a gazo penos dime galodus o Homzo, da la rede penos dime galou ar gerio ave impliget gante, Gandalf da square par an que digori au nord et bars à augmenté bars ar Moria, Marzine et Beljuste, hag vainamonen a yelo betek e bars pouf Rams a gazo e anno vipunen, evit kaout gerio hag ave emane evit ober ar vag. Neuze nalket ober ar vag ze et kana, a kana gerio rezis. Un dan et deux quais d'aben d'agas à la bourre d'aben. Nous essayons pers pers avec avec la gazo boutine et très en pévarane. Roué, azé neke et somme en la varette. Tolkien et avec nous Théoden à gazo roué à Ron. Nous varets des peines kentam me frezegen penos Ron avec l'omni bretonné de juste un anneau à navezet, à gol à navezet. Théoden a zo tres roué de zagrenamzer abret, mod ar geltet d'un norzis kentor, evel just ar roué arzur, gazo kajimant evel breur Théoden, et meur à Guinver, mais de pas ebel levezonet kenan neuze mojen arzur gant a lenegez courtes, a give penos dime a lenegez petramant a redeno Christen, neuze tost arzur kentor deus roué d'ar grenamzer glacel, daouz ekvet kanvet, très ekvet kanvet. Vidomni evel just e bars ar mogeno ar roué mar, dezo davad roué deus ar grenamzer abret, mais levezonet ive kalz kant penos dime pez a oa perjou ar rouéet en amzer goz, amzer ar geltet koz. Hag adare, vaina moinen, ave kavet amañ adare, hag a zo neke davat roué e barz a Halevala, mais de tout pez a ra, a zo traoù hag ala kanon d'ave an dreist a real, d'ave an doujet gant a real, vel pa vije bet roué a ben afi. Ur brincez, ur goudik un amourouzez, neuze arwen evel just,
L'académeuse d'Idan Lucien à Beren, à gazo lé, à me sconzet diwari ben kentam frezegen. Comme bien evel Tristan à Gizol. Mais Arwen d'avad, à zo en princesse à Gunelfes, très à très evelare avec Awed et bars hormogenau à Hontadena. Isolde evel juste, à gazo stagma divé, tosma divé de histoire d'Arimud à Grené, à gazo de Hébreu Verzon. En diwane a zo princezet a zo ive penos dime udurezet, louz aouerezet, hag ive meried hag a zo kalonek. Hag en ur mod ive intronezet courtes, mod a grenanza. E ben zo an c'hontadeno e kaver a memes princezet a ben ar fin. Pez a zo tamig fentus et golet penos o anoio a zo kentor anoio de ze vel just paysantezet a foulse ze margodik finetik levenez a meur enial nemet in princezet a liezma din meriet rams hag a zo e chome bar zor gastel kavet beive princezet hag ave penos dime lemet a zindan gazelge kentor gant an aros. Hag an olane, ave atao, a zo atao fur kaloneg, korriganezet tampedam, hag udurezet kajimant beptol, hag a ze laken meus diou skouer deus pez a gaver e barz konta denouzo, evel da skouer margodil gant dourien, hag a zo astumet gant Michael Madec e 1995 a perugen l'arret gant Jean-Louis Roland, hag ala a gomz di war-benn margodik neuze evelaret au moins e doa deskadurez imam hag imam a oa un antermur deskadivid ezad ze ben ar fin a oa margodik a oa drest izad a fet deskadurez hag e barz un an deus kontadeno ar bopl d'astumet gant Franche en Uvel hag embanel gant aliam neuze ar barbover termer en neus neuze ar barbover hag ar yaouankan ane en vet finetik e de studiet leverio izad hag a war keit pe iror egetan. Neuze a dare ur plach hag a zo desket brat. E baz ar c'hale vala, non ket da ben da gaout un duden hag a viche davat unvel mik, unvel pakret ouz arwen izol pe ur margodik ur finetik penak. War bouez ur plach un duden hag a zo kivutar e anno a zo maouez ar poignou neuze pez a war ober e diboignant dut pare ar l'invejo hag un douez sikouruz eo evit an ol. Hag e pez a zo ive barz ar c'hale vala e kavet historio a garante met ninket am ebet war an memeston hag ini a gare avik bret e barz Tolkien pe Mogeno. Ar brincezal Eowyn, hag ive izold gwen e min c'hoaz, a margodik adare hag aino, evit ar c'hale vala, neuze atao e kaouet, va liezmat e kaouet e barz ar Mogeno, historio a garante hag a ishu a mat, hag historio a garante hag a ishu a fal. Neuze evit Eowyn ar memestrant amik bihan, intron ar ran neuze mer Théoden. Kwezan raio e karante gant Aragorn, men evo ket karet gantan. Mais bon, ben ar fin e toio ben da gaout unan da garou da nean e achio mat an traoù. Evit dizold e gwen e min c'hoaz e vo an aferal neuze karou da raio Tristan, met de Tristan hag a zo stag i galon c'hoaz ouz izold e bleo gwen doio ket a ben da garout izold, an izold all, an izold da heul evel malare Per Jacques Elias, hag e neuze e vo trist an traoù e fin ar bouj. Margodik neuze n'evo ket ma an lavaret ne goloket e amourous, met e amourous map kam roe France e barz neuze kont paden margodik an dourien. A vo an kounaret neuze an kounaro margodik, hag e vo ret da vargodik stourmant kalet da ben a fin evit don a ben da adkabout e amourous hag e arous. Hag e barz ar c'hale vala, un istor un tami bihan a zo avel a war deus pez a gaver e barz
Ken Marteze Davad et Barz Tolkien hag e Barz historiutrice an agizol, tostor de ur pez a gaver e Barz derdre a noize, neuze ur gontaden de broi verzon. Histor aino neuze, klaskaraio vaina moinen a zo den koz ma peusonj mat, e eurugi hag ar pokesplar hag a zo yaon flam, fotokode ne venoket de tamebed bean dimed hag euruget d'ur pot koz, hag kentor e wit bean euruget e mon a raio den empeuzi hag e varvo, goudeze toio a ben e vo savetet a dare, me da genta e kavo gwellor dei mervel eget bean euruget d'un den koz. Nizon neuze goude intron Galadriel a ze at kaver Morgan, Viviana, intron allen, neuze, bon, elfez real. Tolkien e unan a la penaos en i oa sonjet e barz a Werezvari, a oa bet kroet gantan tuden intron Galadriel. Pez a zo e c'hale vala ar bechroaz ne gaver ket d'un duden hag a zo invelmik ouz Galadriel pe ouz Morgan pe intron allen, me meur a duden e vel da skouer luo notar hag a zo mer an natur, an douez an air hag ar bet, hag a ren ive war tonkad kemenden zo tout war an douar, beleg e c'hanedigez betek i varo. Hag ive mar jata hag a zo ar Werezvari, hag red e kompren ive penaos lot deus kanou a c'hale vala, a zo bet levezonet dive me meustra gant a religion kristen, pa oa bet kristened profinement. Ar neuze e barz Tolkien e gaver meur a unan da ben ar fin, Gimli evel just, Frodo, c'hor eo a ben ar fin, Frodo hag a zo bihan e vent, a Tom Bombadil ne gaver ket e barz filmou Peter Jackson, a kouskoude e pouezustre e penaos dime e barz histor Tolkien, The Lord of the Rings, dresoul ar pen kentar hag pod an natur eo, pod ar c'hoadeier, hag a drug dean eo e c'hallo kompaniounez ar Wallen, a kompagnie de l'Anneau, treuzi, kregi davad gant o ergerzaden, a non pas bean mouget da kajimant lahet, man ar gwe, barz unan deus koadou penaos dime an elfet. Evidomni bretonet evel just, neuze koreganet, lutunet, koret, polbeganet, kornandonet, an eket a chui a listen, pel ar hanet, ut bihan o ment, potred a merchet, gwech e garat a gwech drouk ive, ket drout avad marteze, me blij der c'hoioù kam d'an dut, hag ive evit a c'hale vala, or vech c'hoaz, meus ket kavet a dudennoù hag a glota tre a tre gant pez avec kavet e barz oberennoù Tolkien pe barz corpus o c'hantadennoù amogeno. Me memestra tapio hag a zo doue ar c'hoadeier, a zo tosmat deus pez a zo Tom Bombadil, hag unan ive ici a zo kentor mestr an ifern e barz ar c'hale vala, a mestr an ifern hag a zo chikouret gant tud vihan, a zo ave gredane iidet, me velien vihan hag a ra kentor c'hoari troioù kam d'an dut, me troioù displejus bras, n'int ket gwall e garat. Hag vraiment an hini drouk, le me Saruman evel just hag ive Angmar ar roue sorcer. Evit breiz am eus choajet unan hag a zo ar bar baover, rewal a oa, hag a ze evit c'hale vala davad diou duden, ici a dare neuze ez an drouk speret, hag Louis hag a zo mestrez ar poja, hag ar poja a zo an ifern evit e barz ar c'hale vala. Ar bar baover a zo me skrivet a ze tam deus kontadenn neuze ar bar baover ar prince a golaz iben o c'hoari, hag neuze
ar barbover mema be war gweziton magisan a zo be biskoaz e gastel a zo dalc'het di war gwez peder chadenaour us d'ar mor ken nuel ken na weler ket anezhañ eus traoñ. Hag ze a zigason je mestrad deus pez alar Tristan da Isolde, e baz histoire Tristan da Isolde, a l'ar dehan e kaso anei assemblez gantañ beteg c'hastel hag a zo e barz an oabl kastel gwer a ze, e kreiz an eol, e kreiz ar sklerijen. A Saruman neuze hag a zo un den gwidreus a fin, a Dresto un den drouk, hag an eus gwerzhet e ene da Sauron hag evit bezañ galoudus. Neuze an hini droukor evit Ariel, Sauron, Dark Lord. Invelmat deus un dudenn a gaver e barz mogeno bro e verzon da bro gembre, balor eus padenn penkaour. Hag ive e barz unan deus kont da denno neuze ar bopl, pedastumen a c'horf e pene, hag a zo neuze e neus dime unan hag a zo e chom e barz ur c'hastel a pa bet digoret tri-frenez kentor. A zo war c'hastel esko tendre ar prenez touze, hag a neuze ispadan penkaour pa vez zavet neuze malveno e lagat e zaou lagat e tol tan ie a ze a zigasonj tampedam ive deus pez a weler e barz The Lord of the Rings gant a lagat a ze hag a zo e beig un tour bras hag a dol sklerijen hag a zo vel un tour tan da ben ar fin hag l'er mema l'er mema penaos an tourze a zo ive l'er ur vro ma an lavaret pen pakat douar hag a zo ive ur vro hag a zo leun a dan, a beneyoutan, a me war merc'h. A loenet, Tolkien, unan a loenet a gaver e barz Tolkien a zo PV barz The Hobbit PV barz The Lord of the Rings. Unan hag a zo a bouez evel just ur smog an erwant, rabat an koad ive an Nazgûlet. Hag ive loenedal ket ken anat da ben a fin evel balafenet. Hag evan kounarad laket meus ane barz a loenet, marteze kelet lak an ene lechal, an ented hag a zo gwe hag a zo beo a ben a fin, me ar gwe a zo beo, nemet a reze ar halkomz a pale, e barz ar mogeno keltiek e kaver ive sarpantet pe erevent a Vilvern, 6 pen dehe peur vihan, a ze a gaver ive barz Tristan da Isolde, hag loenedal n'tami bihan dihortoz ive vel ar merien pe ar pesket pe an eler ive a zo a bouez, an eler a zo loenet hag a zo stag deus roio an anternoz, kajiman e barz an nol gontadenno a mogeno en ur pradez. Neuze e c'hale vala e kaver loenet ive, alors sarpantet pe ereven n'ave ket kavet, me kouskoude barz ar c'hant nantek eve koz deus neiret hag ar mod m'ave an bepein ave gret deus an neiret ze a lakandenn da sonjal pe noz kentor erevent egent neiret. Adare an alach, pesket ive ar beket meur, beket da zo broche brezhoneg, ramzet a zo, tamig e pebler, a gandrez zo interesus ive a zo otso, an ars, hag an ars a zo loen hag ave doujet kenan da neubetan e barz kanou kalevala. A zeu anno deus an ars just a war. An nom a war penoz par roulse penoz dime c'haner pe c'hadour kentor hag a oa galoudus a kalonek a vez ur roed un anno loen dean a lese an annoioù evel Tanguy pe me war merc'h. Neuze loenet a bep seurt, loenet hag a war komz, loenet hag a war chikour an dut a wechou herzelaned avon betek pen o
aux royuker, mais datao à loin. La kelmeuse en anko en traon, rag memestra en anko a gavonstag a war deus apez a zo nasgul hag an angmar. A give deus o loenel avec avet e baz ar c'halevalag a zo an elan, loen burzudus hag galoudus ive hag ara ar bihan distrojou e barz historio ar c'halevalag. A l'eryaou, ninket barz a munu marvu déjà da ber ar anpien, treo l'eryaou a bouez a zo davat ar c'hoadeier. PV barz Tolkien, PV barz Mojeno Keltiek, PV barz ar c'halevala, Finland a zo davat bro ar c'hoadeier, e barz ar c'hoadeier eve kavet repu, eve kavet penaos dime kornandonet, eve kavet elfet me war merc'hoaz. Hag ive neuze al leno ar stereo, a zo treo hag a gaver ive, hag gant ar memez talboudegez. Al leno, war al leno eve kavet kornandonet pe inizi, burzudus, hag ive stereo aliezman, a zo stereo hag a verk ur veven, etre diouvro, pe etre bro an dud veo, hag bro an anaon, pe bro penaos dime, pe an ifer. Hag un dralive a bouez neuze, vel just e barz ar c'halevala an ifer na zo yen, tainval, en an ternos, a ze ave kavet c'hoaz bedek diver da war e barz ar skridou e kren vrezanek, evel da skouer sitern an ifer yen, hag a oa neuze vite evit ar gelted e oa an ifer na oa yen e oa ket tom. An ifer ma c'halon da varet tom a zo deut kentor gant ar skridou kristen. Neuze evel just an enezen, neuze an enezen avec kavet e barz ar c'halevala, hag vit gounit amzer an ket de len, mais galout a red len ar pez am eus laket amañ, zo un tam deus unan deus karnou ar c'halevala. Enez avalon evel just an holl anom a war petrae, an ket asten ar goz war ze. Hag e barz Tolkien neuze kaver les terres interdites de l'Ouest et leur promesse d'immortalité. Davad avalon. Hag e barz an deuxième âge, an ei vare, an ei oad, hag e barz an tred e oad neuze, après cette guerre de l'anneau, les derniers elfes quittent la terre du milieu en compagnie de Gandalf, Bilbo et Frodo pour les terres éternelles de l'Ouest. Adare les terres éternelles de l'Ouest, de la rede Tirnano. Hag am mestra kaver e barz ar c'halevala pe tam pedro. Les arbin vio. Bin vio a bouez neuze gwalen evel just barz Tolkien, kentor ar benvek mar an lavaret, penaos dime nosti pe ur besel ar ze a zo le Graal e barz ar Mojeno Keltiek, barz ar c'halevala e ar sampo, met datao in bin vio hag a zo un andon da un drabennak. Ar gwalen barz Tolkien a zo un andon ar c'halloud a loc'h hag a zizun varniez. Ar Graal a zo kentor un andon an erzioù drest ordinal, burzudus a sakr. Hag ar sampo a zo ur pourvezeur diesk a levene, pinvidigezhioù, a c'hant, bleud, olem. Hag atao eve penaos dime stormoù kalet a balamour dehe. Unan o klask kaout anehe, unan o klask lerez anehe digant a real. Pez a zo e Tolkien se zo penaos dime un en klask war an tu kontrol un tamik bihan, rag pez a vegre de kas ar walen de l'er evit en em ziz ober anei, kichen gant ar Graal evel just mont da gaout ar Graal, hag ar sampo ive mont da gaout ar sampo, hag en em zraia, dava, ober brezel, evit chom perren war ar sampo. Tolkien hag ar fe kristen ne ket un drag a zo gwall an avezet ken ebeun na gwall anat marteze. Vel meus bellaret da ze pen kentam o frezegen Tolkien a oa katolik a berzi vam. Devot kenan het e vue. Pez meus laret, pa malaret, vel malaret a ze en orvo anglikan, oa ket gwallezet ben ar fin. Vin na feurze gwechebet ne velennet an anno a doue e barz eskrido. Neus religion nebet o ton war wel eskrido Tolkien, a kouskoude an erger ar speret hag avant me religiel kenan,
mais kentor pagan neget Christen. Pez a zo sur e vekoz deus stourmeur etre an droug agarmat, a tao. Une an deus tudeno oberenou Tolkien ket e bar The Lord of the Rings, kentor e bar ar Silmarillion a zo Morgoth. A Morgoth a zo un tamion evel Lucifer da l'arrivée, Neil, hag a zo be kaset d'an traon, a balam deant d'ave an kaset beant kenuel a marteze uelor evit an doue ben. Un dralive, lembas e bar The Lord of the Rings, se zo bara elfek hag ar o ners e pa d'ar VH hag a sikour an den da VHI a ben ar fin eb debrik a jimant treibet. A digas a sonj en temi bihan deus ar viaticoum hag a oa a pez a veze roet d'an dud hag a oa Robert o dalarou pe oa o dremenvan. Hag tud zo o deus laket de Frodo skoaz a skoaz gant ar rist, rag a ze gant Frodo e vekoz deus Merzerinti a berz a temptadur. Da welet se zo marteze un ent d'ave an penaos dime kaset pelor. Men egurionen ne meus ket klasket mont pelor war an dachenn. Neuze evit a chui, perzioù boutin a perzioù a zifor. Ma meus dime evit pez a sel deus oberennoù Tolkien a c'hale vala a neus roet deant context evit troiouker et dudennoù hag ive evel just evit chikouranan da groui e yezo. Met evit pez a sel deus an tudennoù kaout a radin penaos in kentor bet an prestet gantan pe zavet diwar square gantan diwar square a rozet pe tudennoù ar mojennoù keltiek hag ar skrido penaos dime ar c'hantadennoù avek arvet a zo bet astumet e breiz e brogembre hag e brou e verzon. Ben a fin dime, da meus dime oberennoù Tolkien a zo vel un synthezen deus pez a zo bet hag a zo c'hoaz neuze un evor sevenadurel poblou Europa. Evit mont pelor. A liant a ran a ranor da chelaou a da sellet ouz prezegen Tina Kartama or gelenerez kentor spolumeur a galaboura pe neus bet de labourat de Ninalco. Un abanen prezegen a zo bet avec avet war YouTube hag a zo interesus tre evit deskit muradrao diwar ben Tolkien ket kalevala. Or filmik ive hag a zo plijus a zo l'homme littéraire, voyage en mythologie finlandaise. Or filmik gredmat, interesus tre, a plijus tre da welet, diwar ben neuze adare kalevala. Evel just film Renan Nirien pa guz an eol, a ze evel laket parous par un tamik bihan barzaz breiz a kalevala. Un abadenn radio plongé dans la poésie finnoise gant France Culture, matre ive hag plijustre hag a ze vek klevet de Gabriel Reboursé au Comz, a Gabriel Reboursé a zo an eni, a zo bet o trei neuze a c'halevala e galek. Abadennoù arte à la recherche du Hobbit, les univers de Tolkien, men e gav an kaden e kenkous. Ya, mais bon, ben a fin interesus in da welet hag desket ur bern traoù diwar ben mamennoù just a war oberennoù Tolkien. Hag ive le magazine littéraire Tolkien, la fabrique d'un monde, et le hors-série Lire Tolkien, le Seigneur des écrivains. Sais-tu, trugareder a kenavo dustu, marteze, hag neuze vilaret kenavo et elfek, meus kavet de Frazenik, dalf kemen une étoile brille sur l'heure de notre rencontre, nous espimeuse et bobémossé, pas de Norvège à 10 minuten, et d'ost vraiment, m'en bet au Comz diwar ben Tolkien, mojennoù breiz a keltiek hag a c'halevala. Sais-tu, egarez deoc'h an da adre ar goz neuze da diavro kemper